Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan terus berusaha memulihkan lingkungan nang mengalami kerusakan akibat musibah banjir beberapa waktu lalu. Wayahini nang difokuskan pada dua daerah tangkapan banyu, yaitu Barabai wan Riam Kiwa, karena kedua daerah tersebut mengalami kerusakan nang cukup parah. Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan terus berusaha memulihkan lingkungan nang mengalami kerusakan akibat musibah banjir beberapa waktu lalu. Pemetaan kembali potensi anggaran nang diperlukan pun dilakukan untuk pemulihan lingkungan nang rusak berat. Kadis LH Provinsi Kalimantan Selatan Hanifah D. Nirwana wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Rabu, 24 Februari 2021 madahkan, Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan wahini fokus pada dua daerah tangkapan banyu, yaitu Barabai wan Riam Kiwa, karena kedua daerah tersebut mengalami kerusakan nang cukup parah akibat musibah banjir di banua ini. Di daerah Barabai ditemukan kondisi lahan nang curam wan labil, sehingga potensi kemungkinan terjadinya longsor sangat besar, ditambah dengan kondisi sungai nang memiliki belokan tajam wan aliran sungai mempengaruhi daya rusak terhadap lokasi pemukiman. Diketahui hampir 190 buah rumah hilang. Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan, ujar Hanifah D. Nirwana, memiliki keinginan wan harapan dengan alokasi anggaran nang ada di dinas bisa mengintervensi pemulihan lingkungan dengan cara melakukan tindakan teknis sesuai dengan koridor-koridor pemulihan di DLH, yaitu melibatkan warga untuk menciptakan desa ramah lingkungan nang tangguh akan bencana wan terhadap perubahan iklim. Kami juga ingin membersamai masyarakat di sana untuk membangun desa-desa ramah lingkungan. Dalam artian desa-desa yang mungkin nanti ke depan kami harapkan bisa tangguh juga terhadap bencana dan bisa beradaptasi dan melakukan aksi mitigasi terhadap perubahan iklim. Kemudian kami juga ingin untuk melakukan intervensi bagaimana kita akan memulihkan lingkungan melalui revegetasi, tentunya di lokasi-lokasi lahan akses terbuka. Karena kalau di kawasan itu tentunya menjadi kewenangan dari Dinas Kehutanan. Bentuk pemulihannya itu seperti apa, Bu? Bentuk pemulihan kita pengen melakukan perbaikan terhadap kualitas air sungai tersebut. Kita pengen melakukan pendekatan dengan membangun ekoriparium. Apa itu, Bu? Apa itu, Bu? Meningkatkan kualitas sungai itu, kita merapikan ini. Mungkin kita membuat bangunan konservasi tanah dan air. Hanifah D. Nirwana berharap alokasi anggaran nang ada di lingkungan hidup dapat berkolaborasi melakukan perbaikan nang berfokus pada lingkungan.